сетевые. Ты что, до тысячелетней боли сейчас будет. Бір-бірлерінді аяп отырған жоқсыңдар, ақша үшін бәріне барып жатқан сияқтысыңдар. Мен білдім, мен жазсам, ол хайп болады, просмотрлар болады. Сонда сіз шапалақты спорттық ойынға жатқызып тұрсыз ба? Спортшымен жай адамды қоюға болмайды. Біреу қайтыс болып кетсе, кім жауап береді оған? Міне мықты шын айтқан кезде. Жұдырығы, қолы. Әкеше болғаннан кейін деп әкеше уайымдайды ғой басына. Иә, айтады басын істейдім. Сен өлшейтін болсаң, қаншама сантиметр? Бақытжан, сізде де мен қызы. Енді реваншқа шыққысы келмей жатыр. Ана аяғым ауырып қалды, мына аяғым ауырып қалды деп. Жерімізді сатқандарға, ақиқат іздеген ерімізді атқандарға қолдан жақ екен осы шапалақ. Бір-бірімізге. Астарлы ақиқат. Дүйсенбі күні КТК-да.